Ơ mnuih ƀuôn sang ƀĭng găp, hŏng dŭm thŭn hŏng anei, klei bi dôk ung mô̆ hnưm ti krĭng mnuih djuê ƀiă hlăm dŭm čar ti Tây Nguyên nanao jing klei yăl dliê mâo jih jang mnuih mđing dlăng êdi, hŏng dŭm klei truh huĭ hyưt êdi. Dŭm čô hđeh hriăm hră, dŭm čô hđeh mniê hlăk thŭn ƀơ̆ng huă ka trei, mĭn ka jŭm, lŏ ruăt hĕ dôk ung jing mô̆, jing amĭ. Êngao kơ dŭm klei mĭn leh anăn knhuah bhiăn mơ̆ng dŭm gưl ênuk mnuih nao êlâo. Ară anei, jing leh klei kƀah hlăm bruă mtŭm hriăm, kƀah kơ mtŭm hriăm klei êkei mniê, leh anăn klei suaih pral ƀă kkiêng kơ phung hđeh hlăk ară anei. Trang Thị Loan, 17 thŭn, bi dôk hŏng ung mdrăng thŭn knŏng êgao tlâo hruê bi mtuôm ƀô̆, leh anăn truh ară anei mâo dua čô anak. Khădah jing amĭ, ƀiădah hlăm sa čô mniê mrâo rŭ prŏng anei ƀuh bi êdah klei adôk hđeh mda. Loan hồi đó cưới chồng năm bao nhiêu tuổi? Loan dôk ung hlăk dŭm thŭn? 14 thŭn. Ya bĕ adei mrâo kral ung tlâo hruê hlŏng dôk? Kyua khăp kơ gơ̆, čiăng dôk mă ngă ung, snăn kâo tŭ ư dôk ung. Khi nó là chồng thì Lu mkruôp ung mô̆ hlăk thŭn mda, sĭt leh wĭt dôk mbĭt, snăn kơh ƀuh yơh dŭm klei dleh dlan ti anăp. Amâo djŏ knŏng snăn, klei hdĭp dleh suăi hĭn kyua knŏng hjăn ung nao ngă pưk hma, bi mô̆ dôk ti sang rông anak. Mình có những lo lắng gì không? Ih mâo klei hnĭng mơh hĕ? Mâo mơh, bi hmăng êdei anăp anak rŭ prŏng amâo mâo bĭt duah prăk čiêm rông anak. Kiếm việc gì để cho con làm? Cũng vất vả thì vì là mình không có Suăi knap kyua kâo amâo mâo bruă mă, kăn mâo pưk hma. Bi drei ƀă lu anak, snăn duah yơh mnơ̆ng čiêm rông anak ƀơ̆ng huă. Xin được nhiều đứa thì mình cũng phải cố gắng. Dạ. Klei bi dôk ung mô̆ hnưm hlăm ƀuôn sang mnuih djuê ƀiă tĭng dưr đuĕ hriê dôk ti čar Dak Lak adôk nanao. Boh nik gơ̆ phung hđeh hlăk thŭn mơ̆ng 15, 17. Kyua pưk sang dleh knap, lu hđeh knŏng hriăm mă gưl dua, leh anăn mdei ti sang dôk ung dôk mô̆. Ƀun hin kƀah hriăm hră bi dôk hnưm, ƀă kkiêng amâo mâo krơ̆ng. Hlăk jing sa kwang dar hlăm dŭm boh gôi êsei ti anei. Như năm 2017, 18, 19 là Thŭn 2017, 2019, phung hđeh khăng mdei trông klei dôk ung dôk mô̆. Kâo iêu lač, snăn mnuih ƀuôn sang đa hmư̆ đa hơăi, ăt tui hlue si knhuah bhiăn, dŏ anei lĕ knhuah bhiăn djuê ana pô. Cái đó là do là phong tục người đồng bào như vậy ạ. Việc đi lại, để tiếp cận được với người dân thì nó gặp nhiều khó khăn. Bruă găn êrô jĕ giăm hŏng mnuih ƀuôn sang adôk dleh dlan. Tal dua lĕ, klei thâo săng, klei thâo hră mơ̆ng mnuih ƀuôn sang adôk ƀah. Hŏng mnuih ƀuôn sang Mông, bruă hriăm hră mơar ka lu mơh. Ênoh mnuih Mông amâo mâo thâo klei Yuăn lu snăk. Klei mđing hmư̆ dŭm klei iêu mthưr adôk kƀah êdimima. Người không biết tiếng phổ thông rất cao. Dŭm klei yăl dliê kơ bi dôk ung mô̆ hnưm nanao jing klei dleh ngă mơ̆ng dŭm krĭng hlăm čar Dak Lak. Yap wăt truh ară anei, êgao lu thŭn knơ̆ng bruă sang čư̆ êa dŭm gưl mtrŭt ktang bruă iêu mthưr ngă yua dŭm klei bi kmhal. Ƀiădah, klei bi dôk ung mô̆ hnưm adôk nanao mơh. Klei čuăn gĭr ktưn truh thŭn 2025 mâo mhrŏ mgang mkhư̆ klei bi dôk ung mô̆ hnưm, leh anăn bi dôk sa djuê êrah, kăn djŏ êlưih lei. Kyuadah, lu krĭng mâo ênoh mnuih bi dôk ung mô̆ hnưm hlăm dŭm xã krĭng tač kbưi, klei hdĭp mnuih ƀuôn sang adôk lu klei dleh dlan. Ở những cái vùng xa xôi thì cái công tác mà truyền thông của mình, công tác giáo dục truyền thông để Ti krĭng tač kbưi, bruă mtŭm hriăm klei hưn thâo kơ klei bi dôk ung mô̆ hnưm, amâodah klei suaih pral hlăm mnêč ƀă kkiêng kơ phung hlăk hđeh adôk dleh dlan. Sa čô mnuih mă bruă hnah gŭ hiu iêu mthưr ktrâo mblang kơ mnuih ƀuôn sang ti dŭm krĭng mnuih êngŭm gơ̆ êlưih ƀiă. Bi dŭm xã krĭng tač kbưi mra dleh dlan snăk. Anăn yơh, phŭn ngă kơ bruă iêu mthưr klei bi dôk ung mô̆ hnưm amâo mâo ƀă anak hlăk thŭn mda tuôm lu klei dleh dlan. Có thai ở tuổi vị thành niên nó không tốt nữa thì Bruă mkŏm jing dŭm klei blŭ hrăm hlăm ƀuôn sang, amâodah mtŭm hriăm kơ phung hđeh hriăm hră, leh êgao mmông hriăm hlăm adŭ, grăp thŭn mâo lu phung hđeh tui hlue. Hŏng dŭm klei mtô, hưn thâo bruă kriê dlăng mnêč ƀă kkiêng, klei bi mĭn hlăk thŭn rŭ prŏng, klei khăp êkei mniê, klei khăp klă mngač, klei êkei mniê doh, răng mgang klei ruă tŭt lar mơ̆ng klei êkei mniê. Mơ̆ng dŭm gưl mtô hriăm êgao mmông hriăm hră hlăm sang hră, leh anăn klei blŭ hrăm pioh kơ dlăng klei suaih pral hlăm ƀă kiêng, đru leh kơ phung hđeh hriăm hră thâo săng hĭn leh anăn dŭm hdră mnêč čiăng kơ suaih pral ƀă kiêng hlăk thŭn rŭ prŏng. Amâo djŏ knŏng snăn, phung hđeh lŏ mâo klei wĭt êmuh kơ dŭm klei ka thâo săng, klei dôk hnĭng amâo mâo jhŏng yăl dliê hŏng ama amĭ, nai mtô leh anăn dŭm mnuih djiêu gah. Sau khi em học được bài học hôm nay thì em đã rút ra được một kinh nghiệm đó là Klei hriăm hruê anei adei ƀuh klei thâo hĭn anăn lĕ amâo mâo khăp hnưm, kăn jĕ hŏng mnuih mkăn, mđing kơ bruă hriăm hră mơar. Phải chú ý học hành cái đã. Em rất muốn tham gia về Adei čiăng mâo lu klei blŭ hrăm msĕ hruê anei, kyuadah đru leh kơ adei thâo mnêč răng mgang asei mlei pô. Em là biết bảo vệ bản thân. Pioh mrŏ êngă, leh anăn msir hĕ klei bi dôk ung mô̆ hnưm kăn djŏ sa aguah sa tlam lei. Kăn dưi lei knŏng jưh kơ bruă iêu mthưr. Lŏ đru mkra mđĭ klei dŭ ƀơ̆ng msir bruă mă, đru bruă pla mjing mtô hriăm klei êkei mniê, bi nik gơ̆ hŏng phung hđeh mrâo rŭ prŏng. Klei anei čiăng kơ gĭr ktưn mơ̆ng bruă kđi čar leh anăn jih jang mnuih hŏng lu hdră mnêč mtăp mđơr. Kyuanăn, mđĭ kyar bruă dŭm mkra klei hdĭp mda mnuih ƀuôn sang krĭng mnuih djuê ƀiă, jing mnêč ngă tŭ dưn, pioh bi mlih hĕ knhuah mĭn mơ̆ng mnuih ƀuôn sang kơ klei bhiăn hđăp hđê anei. Ơ mnuih ƀuôn sang hŏng ƀĭng găp, klei suaih pral kơ mnuih jing leh klei bi êdah kơ dŭm čô mnuih pral kdhal thâo mbruă leh anăn ai tiê mơ̆ng jih jang mnuih. Ƀiădah, ala čar drei lŏ jing sa hlăm ênoh 34 ala čar dlông rŏng lăn, mâo ênoh ktrŏ klei kdjŭt kjing asei mlei ktang êdimi. Hlue si klei ksiêm dlăng suaih pral knŭk kna thŭn 2019, giăm 42 kdrêč êtuh phung hđeh mơ̆ng 6 truh 23 mlan ti Việt Nam ƀơ̆ng djŏ leh anăn ênŭm. Ƀiădah hlăm mrô anei ti dŭm krĭng Ngă Lŏ Hma leh anăn krĭng Čư̆ Čhiăng knŏng mâo giăm 30 kdrêč êtuh. Leh anăn ti Tây Nguyên knŏng mâo 23 kdrêč êtuh. Pioh mđĭ klei suaih pral asei mlei thâo mbruă ƀuăn dhuan kơ mnuih Việt Nam, Chính phủ kčah hdră mtrŭn mrô 712 kơ hdră bruă ngă mơ̆ng knŭk kna amâo mâo lŏ dôk klei ư̆ truh thŭn 2025. Khădah mrâo mtrŭt mjar 3 thŭn, ƀiădah hdră bruă hlăk mâo mtrŭt mjar prŏng đru mđĭ kyar klei suaih pral asei mlei kơ mnuih ƀuôn sang ti krĭng mnuih djuê ƀiă. Amai Dương Thị Hằng jing leh sa hlăm dŭm boh gŏ êsei mnuih ƀuôn sang Nùng hlăk hlue ngă klei ktrâo mblang mơ̆ng knuă druh bruă êa drao, pioh mkra mjing mnơ̆ng jăk kơ asei mlei hlăm klei dŭ ƀơ̆ng huă kơ dua čô anak. Mơ̆ng djă kngan ktrâo bruă, amai Hằng thâo mnêč mkra mnơ̆ng ƀơ̆ng mơ̆ng dŭm mta mnơ̆ng leh mâo hlăm krĭng, thâo kriê dlăng klei suaih pral hnơ̆ng ƀuăn dlông leh anăn hnơ̆ng ktrŏ kơ anak. Khi mà sinh bé đầu á, thì mình cũng chưa có kinh nghiệm. Hlăk kkiêng anak tal êlâo, ka mâo klei thâo kriê dlăng anak ka jăk. Truh kkiêng anak tal dua, mâo klei ktrâo mblang mơ̆ng knuă druh bruă êa drao să. Kâo mlih mnêč rông anak. Kâo mlih hlăm mnơ̆ng ƀơ̆ng kơ anak. Bi mbŏ đam hnơ̆ng prăi djăp kơ anak. Hlăm mnơ̆ng ƀơ̆ng bi mâo boh kroh. Thay đổi khẩu phần bữa ăn và bổ sung cho con hoa quả. Pioh mâo hĕ mnơ̆ng ƀơ̆ng jăk ênŭm djăp, snăn bruă blei ba mnơ̆ng jăk kơ gŏ sang jing leh klei yuôm bhăn snăk. Ti krĭng Ngă Lŏ Hma, dŭm boh gŏ êsei dưi pla mjing amâodah blei mnơ̆ng ti êngao. Sĭt hlăm war sang mâo anôk huơng, pioh pla mjing ƀiă êdi 50 kdrêč êtuh klei čiăng kơ djam, boh, gu. Dŭm boh gŏ êsei mâo rông ŭn mnŭ mâo djăp hnơ̆ng đam hlăm kđeh čĭm, kan, boh mnŭ, êa ksâo. Riêng bản thân tôi cũng trồng Kâo nao hlăm war pla djam, rông mnŭ pioh ƀơ̆ng, mâo djăp mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ gŏ sang, tŭ pô mkra mjing kơ gŏ sang ƀơ̆ng huă. Tự cung tự cấp cho gia đình luôn đấy. Êngao kơ klei bi lông mgăm khư klei kdjŭt kjing kơ hđeh, jưh knang kơ ƀuôn sang snăn čar Dak Lak lŏ mtrŭt ktang dŭm klei mjhar. Hruê kăm ƀơ̆ng mnơ̆ng tŭ kơ asei mlei leh anăn đĭ lar. Hruê kăm rông anak hŏng êa ksâo amĭ. Hruê kơ mnơ̆ng ƀơ̆ng jăk. Dŭm mta bruă mă bi mlih leh hlăm klei thâo ƀuh kơ phung mniê hlăm bruă khăm kriê dlăng klei suaih pral asei mlei hlăk ƀă tian leh anăn rông hđeh điêt. Truh ară anei, ênoh phung mniê ba tian mâo khăm leh anăn kriê dlăng ti sang êa drao să êbeh 90 kdrêč êtuh. Grăp thŭn mâo dŭm êbâo mnuih mâo mtô mblang rông anak hŏng êa ksâo amĭ. Êbeh 80 drei êtuh hđeh gŭ 2 thŭn, leh anăn mnuih čiêm rông hđeh mâo mtô mblang kơ čiêm mnơ̆ng jăk kơ hđeh. Boh nik gơ̆, mnêč mkram jing mnơ̆ng ƀơ̆ng mâo djăp hnơ̆ng jăk ti sang. Cho nên cái trình độ văn hóa nó còn chưa được đồng đều. Cho nên một số bà mẹ còn Klei thâo hră ka mtăp mđơr, mâo amĭ kriê dlăng anak hlue si knhuah đưm mơ̆ng djuê ana. Dŭm boh sang dleh knap, mtrŭt mčhar digơ̆ mă yua mnơ̆ng mâo hlăm wăl sang, pla mjing rông mnŭ, mă boh mnŭ mâo kđeh čĭm, mâo djam ƀơ̆ng, boh kroh hlăm war pioh čiêm kơ hđeh ƀơ̆ng. Hoa quả ngoài vườn, có cái gì thì mình dùng cái đó để cải thiện bữa ăn cho trẻ. Ênoh hđeh kdjŭt kdjing asei mlei hđeh ti čar Dak Lak khă mâo mhrŏ grăp thŭn ƀiădah adôk lu mơh. Klă êdi kdjŭt kdjing hlăm hnơ̆ng ktrŏ hđeh gŭ 5 thŭn, mâo 19,5 drei êtuh, leh anăn biêr ƀuăn 29,5 drei êtuh. Mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă adôk kƀah klei thâo kơ kriê dlăng klei suaih pral, mnơ̆ng jăk, boh nik gơ̆ phung mniê ba tian leh anăn hđeh điêt. Lu amĭ knŏng thâo čiêm anak trei tian, ƀiă mđing kơ mnơ̆ng jăk hlăm mnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Ở những vùng sâu vùng xa người ta ít được tiếp cận được với lại những cái công nghệ thông tin. Ti anăp, bi mtrŭt mčhar iêu lač tar kluôm hlăm mnuih ƀuôn sang ti krĭng tač kbưi, krĭng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă, brei digơ̆ thâo dŭm klei hưn thâo anăn. Să bi iêu mthưr mơh čiăng kơ jih jang mnuih hmư̆. Êngao kơ anăn, drei đru kơ mnuih ƀuôn sang ƀuôn knap, hđeh knap, ba klei mnơ̆ng jăk, pioh mgang khư̆ hĕ klei kdjŭt kdjing asei mlei. Để hỗ trợ làm sao mà phòng chống suy dinh dưỡng cho từng đối tượng một. Kñăm đru mnuih ƀuôn sang, boh nik gơ̆ mnuih ƀuôn knap mkram đĭ klei hdĭp mda, lu thŭn êgao, knŭk kna hlăk mtrŭt mčhar hlue ngă dŭm hdră bruă mhrŏ ƀuôn knap rơ̆ng kjăp. Đru mkram đĭ klei dŭ ƀơ̆ng kơ mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă. Dŭm hdră bruă anei mtrŭt mčhar bruă pla mjing mđĭ ênoh ba wĭt kơ mnuih ƀuôn knap, mhrŏ hĕ klei ư̆ êpa hlăm kluôm ala, pưk sang êlan klông mâo rŭ mkra, klei hdĭp mda mnuih ƀuôn sang ƀrư̆ đĭ kyar. Ti čar Dak Lak, mkah thŭn 2015, dŭm boh gŏ êsei mnuih ƀuôn sang pla mjing hliê hluôt mâo mđĭ boh mnga leh anăn ênoh ba wĭt 10 drei êtuh mơ̆ng klei bi hmô pla mjing leh anăn rông mnơ̆ng. Mnuih ƀuôn sang amâo djŏ knŏng mâo êsei huă djam ƀơ̆ng, čhum ao hơô, mâo hriăm hră mơar, mnơ̆ng ƀơ̆ng huă jăk. Mbĭt hŏng anăn, lŏ hlue ngă jăk dŭm klei čoh čuăn hlăm hdră bruă knŭk kna kčah mtrŭn, amâo mâo adôk klei ư̆ truh thŭn 2025. Ară anei đảng leh anăn knŭk kna drei hlăk mtrŭt mčhar dŭm hdră bruă mkram đĭ bruă dŭm mkra, sĭt êpa mhrŏ ƀuôn knap, krĭng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă, pioh krơ̆ng kjăp klei suaih pral asei mlei ƀrư̆ jăk hĭn. Kyuadah klei suaih pral kơ mnuih mâo dlăng jing kliăng mah, pioh pŏk mphai mbah ƀăng mđĭ kyar rơ̆ng kjăp mơ̆ng lăn čar. Sĭt klei suaih pral kơ mnuih mâo mđĭ ktang, mra krơ̆ng kjăp mnuih mă bruă, pioh mkram đĭ bruă dŭm mkra, klei hdĭp mda kơ mnuih ƀuôn sang. Mbĭt anăn mhrŏ hĕ boh kbưi plah wah krĭng ngă lŏ hma leh anăn krĭng čư̆ čhiăng hŏng dŭm krĭng mkăn. Ơ mnuih ƀuôn sang hŏng ƀĭng găp, hdră mđung rup klei Êđê hruê anei ruê leh tăp anei, lač jăk kơ mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp drei mđing dlăng leh, ƀuôn lŏ tuôm hlăm hdră mđung rup êdei.